Dechreuwyd. Diolch yn y ti Dduw unwaith eto am gyfle arall I ddod yma I addoli di ac I geisio dy wyneb ac ni yn cyflwyno'r gwasanaeth i'th ofal ac yn gweddio bydde di yn bendithio ac yn dwy'n clod i'th enw di. Ni'n gofyn I ti felly I ddod lawr un plith. Ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ddechrau'n gwasanaeth trwy gannu'r emiri 590. 590 mae fy nghalon a mehedeg unwaith eto I fyny fri I gael profi'r hen gymdeithas gynt fi rhyngof a thydi. 590 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrgweddi misol nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis sef Mehefin 4 ar 15. Felly yn cwrgweddi nesaf ymhen tua 2 wythnos I fis. Fydd na oedfaon yn cael ei chynnal yn y Gymraeg yn ystod yr gynhadledd haf Summer Conference pan fydd na cwrdd Saesneg I haith. Ond ar bynhawn dydd Iau a dydd Gwener, gorffennaf 24 a 25, am hanner awr dydd 4 yn y prynhawn fyddwn ni'n cynnal oedfaon pregethu yn y Gymraeg.
ac ar prynhawn dydd Iau fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu ar prynhawn dydd Gwener y parchedig Neil Pfeiffer a mae'r wybodaeth ar y cerdiau yma. Un hoedfa nesaf, prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig Alun Higham yn pregethu. Ar wrth i'r casgliad gael ei gymryd, fyddwn ni'n canu emyn rhif 644, 644, rho im yr hedd na wyr y byd amdano. 644 gynieistedd i ganu hon. Bydd am darlleniad o lyfr y Rhufeiniaid. Rhufeiniaid penod 4. Ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf.
Rhufeiniaid 4:1. Pa beth gan hynny a ddywedwn ni ddarfod I Abram ein tad ni ei gael, yn ôl y cnawd. Canis os Abraham a gyfiawnhawyd trwy weithredoedd y mae iddo orfoledd, eithir nid gerbron Duw. Canis pa beth a ddywed yr ysgrythyr, credodd Abraham I Dduw a chyfrifwyd iddo'n gyfiawnder. Eithir i'r neb sydd yn gweithio ni chyfrifir y gwobr o ras ond o ddyled. Eithir i'r neb nid yw yn gweithio ond yn credu yn yr hwn sydd yn cyfiawnhau yr aniwiol, ei ffydd ef a gyfrifir yn gyfiawnder. Megis y mae Dafydd hefyd yn datgan dedwyddwch y dyn y mae Duw yn cyfrif cyfiawnder iddo heb weithredoedd gan ddywedyd, dedwyd yw yr rhai y maddeuwyd ei hanwireddau a'r rhai y cuddiwyd ei pechodau. Dedwydd yw y gŵr, nid yw yr arglwydd yn cyfrif pechod iddo. A ddaeth y dedwyddwch hwn gan hynny ar yr enweidiad yn unig, ynteu ar y dienweidiad hefyd. Canis yr ydym yn dywedyd ddarfod cyfrif ffydd I Abram yn gyfiawnder. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall I ddod o'th flaen ac yn diolch i'n bod yn dod trwy enw ac heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn diolch I ti o'r newydd am y ffordd yma sydd ar gael ar gyfer pechaduriaid I ddod at y ti trwy weddi, yn dod at y ti fel dy blant, yn dod yn gwybod y fod yn dad arnom ni, ac felly bod y ofal, y trosom, yn ofal arbennig, dy fod yn edrych arnom fel dy blant di, ac felly o Dduw, yn gwybod hyd yn oed crwydro, hyd yn oed ein methiannau, hyd yn oed ein hangrediniaeth ni. Hyn oll, yr ydym yn blant I ti, ac yr wyt ti yn dad I ni, ac I ni yn diolch felly ein bod yn gallu derbyn y sicrwydd hynny, dy fod yn ein clywed, bod yn ein gwrando ni, a fod yn ein caru ni, ac dy fod wedi addo gofalu trosom. Pa beth bynnag bydd yn dod ar hyd ein llwybrau ni ar daith bywyd, I ni yn gwybod bod y ofal di yn un arbennig trosom ni. A fod wedi addo ein cadw ni tan y bydd ein ffydd yn diflannu ac y bydd yn troi yn olwg ac y cawn dy weld wyneb yn wyneb. Felly o Dduw, I ni yn diolch ein bod yn gallu derbyn yr hyder yma mewn byd sydd yn llawn o drwbl, mewn llawn o siomedigaethau. Ac eto Dduw, I ni yn gallu troi at y ti yn gwybod y fod ti yr un peth. Roedd y ti yr un peth ddoe ac heddiw ac y byddu yr un peth yn y dyfodol. I ni yn diolch felly am yr efengil, I ni yn diolch am ffordd iachawdwriaeth. I ni'n diolch bod efengil i'w gael i'w ffregethu. Ac yn gweddio Dduw bydd yr efengil hon yn cael gweld ffrwyth yn dod o'r pregethiad y gair. A byddwn ni yn gweld pobl unwaith eto yn ymateb I wahoddiad yr efengil. I ni yn diolch am yr adegau hynny yn ein gwlad, I ni'n gallu darllen am gyfnodau lle roedd pobl yn clywed yr efengil am y tro cyntaf, ac yn ymateb ac yn credu ac yn ildio I bywydau'n llwyr I dy wasanaethu di. I ni'n diolch I ti o Dduw am yr cyfnodau hynny o fendith sydd wedi bod yma, ac sydd yn digwydd mewn rhai gwledydd yn y byd hyd yn oed heddiw. Ond o Dduw, I ni'n edrych ar ein gwlad bellach wedi troi I chefn yn llwyr arna ti a thair, ac yn gweddio ar ei ti beidio troi cefn arnom ni. Bod ein gwlad wedi troi cefn arna ti, I ni yn gofyn I ti I drigarhau o'r newydd wrthym, ac y byddwn ni yn cael gweld y modd yr wyt ti yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Bydd pobl yn methu troi cefn mwyach. Efallai o Dduw wedi ceisio cau ei llyged a troi ei pennau oddi wrth yr efengil, ac wedi gwrthod bob cyffyrddiad yr ysbryd glân. Ond o Dduw, I ni'n gweddio na fyddant yn abl I wneud hynny mwyach, ac y byddant yn ildio I bwysau a pherswad yr ysbryd glân, ac y byddan nhw yn troi at y ti. I ni'n gweddio ar I ni cael gweld dy law ar waith yma yn ein plith ni heddiw, ac y byddwn ni yn cael rhyw galondyd o ddifri, ac y bydde di yn ei nerthu ni I fynd ymlaen I gyhoeddi dy air di. I ni yn cyflwyno'r holl y ddydd I ddofal ac yn gweddio ar I ti fendithio
dy bobl yma ac ar hyd o wlad, lle bynnag y bydd y gair yn cael ei ffrigethu yn ffyddlon. Ni yn gofyn I ti I agosau at y bobl ac I ti ddod a celondid i'th bobl ar hyd o wlad. Ac y bydd na lawenhau nid yn unig yn ein gwlad ni, ond hefyd yn y nefoedd heddiw wrth I bechaduriaid dod ata ti mewn edifeirwch a ffydd. Felly gweithio Dduw, trigarha a bydd yn bresennol yma, gad I bob yr un ohonom fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb yma yn ein plith, ac y bydd yn cynhesu ein cylonau. Nertha ni felly nawr, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan I emyn rhif 660 ar lan Iorddonen ddofn rwy'n oedi'n hychlyd mewn blis mynd trwy ac ofn ei stormydd enbyd. O na bai modd I mi osgoi ei hymchwyd hi a hedfan uwch ei llu i'r ganan hyfryd. 660 yn I sefyll i'w chanu.
Bydd awy'n testyn o Rufeiniaid penod 4 ar drydedd adnod. Rufeiniaid 4 adnod 3. Canes pa beth a ddywed yr ysgrythyr. Credodd Abraham I Dduw a chyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Nawr mae Paul yma'n delio gwrthwynebiad yr Iddewon. Roedd yr Iddewon yn gwrthod dysgeidiaeth cyfiawnhad trwy ffydd. Ac roedden nhw'n cyfeirio at Abram fel dadl o'i plaid. Gan mae ef oedd tad yr genedl Iddewig ac felly yn meddwl gallen nhw ddefnyddio fe fel dadl o'i plaid nhw. Mae trwy weithredoedd da, trwy cadw'r ddeddf y mae modd cael iachawdwriaeth. Ac yma mae Paul am ddangos yn eglur sut mae dyn yn cael ei achub. Dyna beth mae eisiau gwneud. Mae eisiau I bawb fod yn gwbl glir sut mae bod yn Gristion a sut mae derbyn iachawdwriaeth. Os yw dyn I gael mynedfa i'r nefoedd, beth mae eisiau gwneud yn glir yw sut mae hynny'n bosib. Ac yma mae Paul am helpu'r credinwyr Iddewig. Oedd yna rai a ddaeth o iddewiaeth at Grist. Roedden nhw mewn peryg o syrthio a meddwl fel gynt, fel Iddewon, achos o'n nhw wedi cael eu magu ar Iddewiaeth, ac I bod nhw wedi dod I gredu yn Iesu Grist, roedd Paul yn ymwybodol bydde eu magwraeth, eu cefndir, yr hyn maen nhw wedi cael eu dysgu ers yn blant bach, bydde hyn yn effeithio ar y ffordd yr oedden nhw'n ystyried yr Efengil, ac felly mae yma am bwysleisio yn eglur, mor eglur ag y gall, sut mae cael iachawdwriaeth. Ond hefyd mae am gyfeirio at yr Iddewon nad oedd yn credu ac roedd na ddigon o'r rheini hefyd. Rhai oedd yn gwrthod Crist ac yn elynion I Grist, felly mae am iddyn nhw I glywed am ffordd iachawdwriaeth, mae am efengylu iddyn nhw, mae am ddweud iddyn nhw sut mae dod I gredu, beth yw gwir ffordd iachawdwriaeth. Ond hefyd ei bwrpas yw, mae am ddangos mae dim ond un ffordd o iachawdwriaeth sydd yna. Ac yr un hynny yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Felly mae yna lawer o resymau pam mae Paul yn taclo'r broblem hon yn y bedwaredd benod. Mae am pwysleisio hefyd bod y modd y dath yr pobl yn yr Hen Testament I gredu yn ei hanfod yr un peth, yr un ffordd, yr un yw'r Efengil a'r modd y dath y bobl yn y Testament Newydd. Ac I ddweud y gwir, mae'n dweud yr un peth I ni heddi. Felly, y ffordd I ni'n dod I gredu, os byddwch chi'n clywed tystiolaeth rhywun heddi, yr un yw yn ei hanfod heddiw, a 2000 o flynyddoedd yn ôl, 3000 o flynyddoedd yn ôl, ewch I 1000 o flynyddoedd cyn Crist, ac yna byddwch chi'n dweud, wel, yr un yw'r ffordd, y bydde Moses, y bydde Abraham, bydde David, unrhyw un o'r Hen Testament, yr un yw'r ffordd, yr un yw'r hanfod o beth yw iachawdwriaeth. O bob person I bob cyfnod. Felly pa bynnag gyfnod y ganwyd chi I ba bynnag wlad, I ba bynnag traddodiad, I ba bynnag cefndir, I ba bynnag iaith, yr un yw'r ffordd o ddod I gredu. Felly petawn ni'n mynd i'r wlad heddi, chi'n clywed llawer o bobl yn ceisio cyfiawnhau pob math o bethau'n dweud, wel, maen nhw'n dod o'r wlad yma, ac maen nhw'n addoli yn y ffordd yma, ac maen nhw'n cyfiawnhau hyn a cyfiawnhau llall. Nawr wrth gwrs mae traddodiadau chydig bach wahanol, ond dwi'n credu bod yna lawer o esgusodion ffals, gwag, yn cael ei ddefnyddio. Yr un yw yr Efengil, a'r un yw gweithio'r Efengil allan, a'r un yw canlyniadau'r Efengil, yr un yw'r ffordd mae pobl yn dod I gredu ac yna sut y dylsyn nhw fyw. Pa bynnag wlad, pa bynnag cefndir, pa bynnag oes. 100 mlynedd yn ôl, 500 mlynedd yn ôl. A petai'r byd dal I fod mewn 200 mlynedd o nawr, yr un fydd yr Efengil. Nawr petai dim byd mawr yn digwydd ac nad yw Crist wedi dychwelyd. A petai'r adeilad yma, siwr o fod, bydde fe'n gallu para sefyll am 200 mlynedd arall tybiwn ni. A cymeryd y bydd yr capel, ni'n gweddio bydde'r capel dal yn ffyddlon, byddech chi'n dweud yr un petai'r Efengil yn cael ei ffrigethu fel ac y mae yn yr ysgrythyr, yr un yw'r ffordd pryd hynny. Pa bynnag mor modern fydd pobl pryd hynny. Felly, y ffordd dath Abraham yn Gristion yn grediniwr yn yr Efengil. Y ffordd dath Paul. Ac y ffordd mae'n rhaid I ni hefyd. Yr un yw'r peth. Nawr, hoffwn ni edrych ar yr adnod yma. A fy mhenawd cyntaf yw hyn. Beth ddywedwch chi?
Ac yna beth dywed yr ysgrythyr, ac yna'n drydydd ac yn olaf, beth newch chi? Wel, yn gyntaf, beth ddywedwch chi? Wel, ni'n gwybod beth ddywedodd yr Iddewon, ni'n gwybod beth ddywedodd nhw. Ni wedi dweud hynny sawl gwaith ac ni newydd edrych yn fyr arno fe gredo nhw y gallant gyrraedd y nefoedd trwy eu crefydd nhw. Dyna beth mae'r Iddewon yn ei gredu, ac dal i'w gredu heddiw. Maen nhw dal i aros am y Meseia. Dyn nhw ddim yn credu bod y Meseia wedi dod, felly maen nhw yn credu yn eu crefydd nhw ac trwy cadw at eu reolau nhw y bydden nhw yn bodloni Duw. Trwy gadw'r ddeddf, neu yn ôl yr hyn credan nhw oedd cadw'r ddeddf. Ac fe bwyso nhw ar y gyfraith, ar seremonïau, ar enweidiad. Maen nhw'n pwyso ar eu cenedligrwydd nhw, mae ffaith, mae Iddewon i nhw. Ond gai ofyn i chi, dyna beth ddwedodd nhw, os beth rhywun yn gofyn nhw, sut gewch chi achawdwriaeth, dyna beth fydden nhw'n dweud, mae rhaid bod yn Iddew. Rhaid cadw'r ddeddf, rhaid cadw'r seremonïau, angen enweidiad. Mae eisiau'r pethau allanol yma, cnawdol yma. Mae eisiau gwneud hyn a'r llall, ticio'r bocsys yma i gyd, a cadw yn gaeth iawn, ac yna fe fyddwch chi'n iawn. Ond y cwestiwn dwi eisiau gofyn, ni'n gwybod yna beth ddwedodd nhw, ond beth ddwedwch chi? Mae'r mwyafrif yn credu neu yn meddwl bod yna rhywbeth i ddod. Byddwn ni'n weddol sicr o hynny. Byddai'r mwyafrif yn y byd. Falle yn ein gwlad ni, ni'n cael ein anodd i ddychmygu hynny bod pobl yn credu unrhyw beth yn ein gwlad ni. Ond yn gyffredinol ar draws y byd, mae'r mwyafrif yn credu bod yna rhywbeth i ddod wedi'r bywyd ar y ddaear. Wedi marw, bod na rhywbeth, ond siwr o fod, does dim wir syniad beth, dyn nhw ddim yn cweith yn siŵr beth sydd i ddod, beth sydd yn mynd i ddod ar ôl marw, ond maen nhw'n gwybod bod na rhywbeth siwr o fod. Dyn nhw ddim yn gallu rhedeg i ffwrdd o'r ffaith, dyn nhw'n gallu ysgoi'r peth, maen nhw'n meddwl, petai rwy'n yn ei gwythio nhw, yn dweud, wel, dwi'n siŵr meddwl bod na rhywbeth yn mynd i ddod, ond dwi ddim yn cweith yn siŵr beth. Ni'n clywed yn aml, pan mae'r rhai wedi marw, mae'n dweud, fe welwn ni nhw eto ar yr ochr draw. Beth maen nhw'n ei olygu o hynny, dwi ddim yn gwybod. Ond yn ei tristwch nhw, yn ei galar nhw, yn ei hiraeth nhw, i chi'n deall beth maen nhw'n ei feddwl, maen nhw'n ceisio cael gafel ar rhywbeth, ac maen nhw'n dweud fe welwn ni nhw yr ochr draw. Ond petai chi'n gwythio'r heini, na falle byddwch chi ddim eisiau gwneud hynny, petai nhw yn ffres i'r galar, ac byddai eisiau bod nhw'n ofalus iawn, ond petai chi yn ei gwythio nhw ar ryw bwynt, ac yn ei gofyn iddyn nhw, beth i chi'n ei olygu, gewch chi weld rheini ar yr ochr draw, be mae hwnna'n ei olygu, a bydde dim syniad yn nhw. Bydde, wel, dwi'n credu byd na rhywbeth ar yr ochr draw, ond dwi ddim yn siŵr beth. Cryfed yr byd. Ond nid yw cryfed yr byd yn credu bod yna le i bobl ar yr ochr draw, bod na rhyw nefoedd, pe bynnag maen nhw'n ei alw i'w gael wedi gadael ar ddaear yma, ac maen nhw hefyd yn credu bod na, byddai'r mwyafrif yn y byd yn credu bod na le ar gyfer y drwg. I'r rhai sydd yn ddrwg ar y ddaear, yn ôl penderfyniad pwy bynnag yw beth yw drwg, a bod na ryw linell i'w thorri fan hyn, bod y rhai sydd wedi mynd dros y linell, bod nhw'n ddrwg, ac felly fe fydd na le arbennig ar gyfer y drwg. Fydde mwyafrif o bobl y byd mae tybiwn ni yn credu hynny. Bod yna ryw le i gosbi'r drwg, achos maen nhw mor grac gyda nhw am wneud y pethau hynny ar y ddaear, a maen nhw'n edrych ar y pobl yn mynd, dyna warth bod nhw wedi wneud y pethau yma, mae'n rhaid cael cosb, ac felly fe fydd na le ar eu cyfer nhw ar ôl bywyd. Pan byddant farw, fe fydd na le wedi ddarparu ar eu cyfer nhw. Pinau bod nhw'n grefyddol o'i ffeidio, mi fydden nhw'n dweud, fel fod na le ar eu cyfer nhw. Gai ofyn i chi, beth wedwch chi, neu rhai falle sy'n gwrando sydd yn gapelwyr yng Nghymru. Pobl crefyddol ein gwlad ni heddi. Be ddywedwch chi am ffordd o gyrraedd y nefoedd? Dwi wastad yn meddwl, bydde fe'n ddiddorol. Petach chi'n gofyn i'r pobl sydd yn mynd i Capel y Cymru heddi, i ysgrifennu traethawd, neu roi sgwrs fechan, neu i bregethu rhyw bregeth, ar sut i gyrraedd y nefoedd. Nawr, yn yn amser i, dwi wedi clywed ambell un yn rhoi sgwrs neu ddarlith neu hyd yn oed bregeth, ond allai ddweud ac dwi'n ddiolchgar iawn am hyn, mae ychydig bach dwi wedi glywed. Achos yr hyn dwi wedi glywed, byddwn ni ddim eisiau gwastraffu llawer mwy o'n amser i yn gwrando arno fe. Ond
Pan i chi yn ei glywed, chi'n meddwl, beth yn y byd yw pwrpas pregethu? Pan maen nhw'n dweud hyn? Pan i chi'n dweud gwrando rhywun yn dweud y ffordd i'r nefoedd, i ddweud y gwir, gan amlad yw'r bobl yma ddim yn sôn am y ffordd i'r nefoedd, achos dyn nhw ddim yn gwybod y ffordd i'r nefoedd. Be maen nhw'n dweud, y ffordd maen nhw'n credu dylsech chi fyw. Ac felly maen nhw'n creu rhyw breget, neu rhyw ddarlith, neu rhyw dreithawd, neu rhyw sgwrs, ac yn dweud wrthych chi be maen nhw'n credu yw'r ffordd dylsech chi fyw. Ond dyn nhw ddim yn ateb y cwestiwn, sut fedrwch chi gyrraedd y nefoedd? Sut byddwch chi'n mynd ati? Be fyddai cynnwys? Petai rhywun yn gwrando hyd yn oed ar y we sydd yn gapelwr ffyddlon dros y blynyddoedd. Gai ofyn i rheini, sut fyddech chi yn esbonio i unrhyw un sut fedrwch chi gyrraedd y nefoedd? Nid gofyn sut fedrwch chi fyw eich bywyd chi helpu pobl eraill. Dydyn ni ddim wir a lot o ddiddordeb yn ni ar y foment hon. Mae'n bwysig. Mae yna le iddo fe, ond nid yna'r peth pwysig ar y funud. Sut fedrwch chi gyrraedd tragwyddoldeb yn y nefoedd? Achos gan fod y mwyafrif o bobl yn credu bod yna nefoedd, a gan fod y mwyafrif o bobl yn credu bod yna le ar gyfer y rhai drwg yna, y rhai ofnadw hynny, ac maen nhw wedi penderfynu wrth gwrs bod nhw i'ch ben y linell o bod yn drwg, ac bod nhw yn ddigon da i gyrraedd y nefoedd, gai ofyn sut i chi'n siŵr eich bod chi'n mynd i gyrraedd y nefoedd? A fyddech chi mor hirt o dweud fod pawb yn mynd i'r nefoedd? Dwi'n amen gryf. Dwi'n amen gryf bod capelwyr Cymru, pobl crefyddol ein gwlad ni, bydden nhw byth eisiau dweud hynny. O bod pawb yn mynd i'r nefoedd. Allai ddim dychmygu am eiliad fydde pobl crefyddol ein gwlad ni yn dweud fod pawb yn mynd i'r nefoedd. Dim yr efengylwyr nawr, achos dyna beth ni'n cael ein parddio amdano, yw pregethu am farn ac am gosb ac am iachawdwriaeth ac ail enedigaeth. Mi fyddwn ni'n mentro dweud. Mi fyddwn ni'n mentro dweud fod y pobl crefyddol yma. Byddwn ni'n amen gryf y byddech chi'n dweud fod pawb yn mynd i'r nefoedd. Achos allai ddychmygu byddech chi yn wrthyn i hyn. I ddweud y gwir, bydde fe'n neud i chi deimlo mor anghysurus ar ôl i chi ymdrechu mor galed i fod yn dda, wedi'r aberth o beidio mynd i rai llefydd. I chi, falle, pobl crefyddol Cymru, wedi peidio mynychu'r llefydd meddwi na a'r clybiau mae'r nos Wener o nos Sadwrn, ac i chi wedi bod yn foesol, i chi wedi bod yn dda, chi wedi bod yn helpu'r tlawd. Chi wedi bod yn mynychu capel. Chi wedi cadw'r achos i fynd. Chi wedi gwneud hyn trwy eich bywyd chi. Tra bod eraill, falle eich cyfeillion chi'n aelod i'r teulu, wedi bod yn mynd allan ac yn mwynhau bywyd i'r eitha, ac wedi bod yn anfoesol, wedi cael partion, wedi cael gwneud yr holl bethau hyn. Ond i chi wedi bod yn gaeth, ac i chi wedi byw bywyd da. Felly byddwn ni'n mentro dweud, byddwch chi ddim yn licio meddwl fod pawb yn mynd yn nefoedd. Achos petai chi'n meddwl hynny, byddwch chi'n meddwl, beth oedd y pwrpas i fi roi'r holl aberth yma? Os mae'r rheini sydd ddim, mae'r rhai drwg yma. Bydde fe'n bilsen anodd i lyncu meddwl bod pawb yn mynd i'r nefoedd, a chi wedi byw mor dda. Felly gai ofyn y cwestiwn hyn, beth ddywedwch chi yw'r ffordd i'r nefoedd? A ydych chi yn dweud bod yna uffern, lle o gosbedigad i'r drwg, ond nid ydych chi yn un ohonyn nhw? Ac i chi falle, dyma be byddwch chi'n credu, bod modd cael mynedfa i'r nefoedd ar sail hyn. Dyma eich barn chi. Ar sail pwy i chi? Eich bod chi'n Gymru. Chi wedi cael eich geni a'ch magu mewn gwlad a oedd yn Gristnogol. Chi'n meddwl yn union fel yr Iddewon nawr. Yr oedd yr Iddewon yn meddwl gan ei bod nhw'n genedl dduw, ei bod nhw wrth i natur o'i genedigaeth nhw, ei bod nhw yn mynd i cael mynedfa i'r nefoedd heb unrhyw gwestiwn. Dyna beth oedd rhai yn meddwl. Neu ydych chi'n meddwl ar sail yr hyn a wnaethoch chi, bod chi wedi mynd i Capel yn ffyddlon, chi wedi mynd i'r cymanfaoedd canu, chi wedi mynd i'r ysgol Sul, chi wedi helpu'r anghennis, chi wedi helpu'r tlawd a'r trydydd byd. Efallai hyd yn oed, chi wedi aberthu tipyn, onid yw hwn yn rhywbeth sydd wedi dechrau ystia 20 mlynedd nawr, hyd yn oed mewn capeli efengyledd, ac sydd ddim yn efengyledd ei naws. Bod yr ifanc nawr ar ôl gadael ysgol efallai wedi mynd i'r coleg,
a bod nhw'n mynd allan am flwyddyn i ryw wlad tramor ac yn mynd i weithio mewn rhyw ysbyty a rhyw faes cenhadol. Ac ar sail hynny, maen nhw'n meddwl wedyn ni, dyma fi, dwi wedi bod yn gweithio gyda'r maes cenhadol ac yn falle meddwl am ei hunan fel rhyw weithwyr crefyddol Cristnogol. Ac yn meddwl, dyma fi wedi cyrraedd, ac yn aml mae'n rhaid i wneud hyn, ac yn meddwl, dyma beth sydd yn dda, ac falle bod yn dda. Sneb yn dweud bod hwnna'n anghywir, ond nid dyna beth yw'r ffordd i'r nefoedd. Nid dyna iachawdwriaeth. Ond efallai beth ydych chi'n gofyn. Sut fedrwch chi fynd i'r nefoedd? Byddwch chi'n dweud, wel, mae rhaid aberthu tipyn. Mae rhaid rhoi blwyddyn allan i fynd i helpu'r tlawd. Neu 2 flynedd falle, neu falle 5, neu falle bywyd cyfan i fynd allan i ryw wlad llai ffodus. A sôn wrthyn nhw am Grist, wrth gwrs, sôn wrthyn nhw am Grist ac bod e'n esiampl wych i ni. Sôn wrthyn nhw am fod yn dda ac fod yn garedig ac i beidio dwyn eiddo ar pobl eraill. Ac i roi'r holl foesau yma iddyn nhw, ac yna i chi wedi aberthu, ac i chi wedi gwneud yn dda, ac chi wedi gwneud yr holl beth yma. Ai dyna be fyddech chi'n dweud yn eich treithawd chi. Dyma'r ffordd i'r nefoedd. Bod yn ffyddlon i'r achos. Gai ofyn i chi ar sail beth i chi'n dweud y pethau hyn te. Gai ofyn i chi sut ddeithoch chi'r casgliad mai dyma yw'r ffordd i'r nefoedd. Dyna'r pwynt yw e. Sut ydych chi wedi penderfynu mai dyma yw'r ffordd i'r nefoedd trwy bod yn dda, trwy fynd i'r capel, trwy aberthu bywyd o gysur a mynd i helpu'r tlawd. Pwy sydd wedi dweud wrthoch chi mai dyna'r ffordd i'r nefoedd? Ar sail beth? Ar sail beth i chi'n meddwl yw'r peth? I chi'n teimlo'n gyffyrddus? Mae'n gwneud synwyr, ond yw e? Dwi'n mynd i fod yn dda, dwi'n mynd i wneud hyn, dwi'n mynd i helpu pobl eraill, ac ar sail hynny, fe fyddai siŵr o fynd i'r nefoedd. Ond ydych chi'n siŵr i fod yn iawn? Ydych chi'n sicr mai dyna yw'r ffordd i'r nefoedd? Achos os ych chi wedi wneud efo ni yn eich pen chi, sut ych chi'n gwybod i fod yn iawn? Tragedy yw, dyna'r ffordd mae mwyafrif o bobl sy'n mynd i gapel heddi yn meddwl. Ond beth am y di-gapel, yr rhai sydd byth yn mynychu cwrdd? Beth ywedon nhw am y pethau hyn? Mae rhai o'r rheini yn penderfynu os newn nhw byw yn dda, ac os yna ddiw, rhaid y bydd yn fodlon â chi. Heb fynd i gapel eto, maen nhw wedi byw yn dda. Ac maen nhw'n gobeithio i'r dim. Y bydd Duw yn edrych arno, ac yn meddwl, wel iawn, dwi wedi clywed rhywbeth, os na ddiw, Duw cariad Duw. Ond nid yn bod na'n cael ei ddefnyddio llawer, y pwyslais yma'r cariad Duw. Dwi'n deall beth yw cariad Duw. Maen nhw'n meddwl taw cariad yw anwybyddu pechod. Ac felly chi, y rhai sydd yn ddim yn mynychu cwrdd, i chi'n gobeithio, mae yna groesi bysedd. Y bydd Duw yma yn dduw o gariad ac diffiniad y capelwyr Cymreig, bod ei diffiniad nhw yn iawn. Y bydd yn gadael chi mewn, achos bod chi ddim wedi mynd i'r capel, bod chi ddim wedi gwrando ar yr efengyl, nad ydych chi wedi rhoi i'ch bywyd i wasanaethu fe, mae e'n dda, mae e'n gariadus, ac fe fydd yn gadael chi mewn. Dyna yw eich gobeith chi. Ond beth am y rhai di-gapel mwy gwyllt a friolis? Gai ofyn beth maen nhw'n ei feddwl? Ydyn nhw'n credu daw rhywbeth ohonyn nhw? Falle i bod nhw'n credu bydd na rhywbeth, a falle maen nhw'n anwybyddu'r peth, falle maen nhw'n gobeithio does dim, maen nhw'n meddwl, maen nhw wedi dod i'r casgliad. Falle bod capelwyr yn meddwl am rheini, bydd na gosb i'r rhai gwyllt. Fe fydd na gosb iddyn nhw, ond falle bod yr rhai gwyllt ei hun yn meddwl, wel, dwi ddim yn gwybod dim byd am y peth, na i fwynhau fy hun ta beth. Ond mae'r capelwyr yn edrych ar yr rhai gwyllt yn meddwl, yn sicr, fe fydd na gosb iddyn nhw. Falle bod yna rhaid i penderfynu dydyn nhw jyst ddim yn gwybod. Gan bod llawer ddim yn gwybod. Ac felly'n credu nad yw yn bosib gwybod. Ac felly maen nhw'n dod i'r casgliad, does dim ots dy chi. Ac felly fe gladdon ni'n pen yn y tywod a gobeithio am y gorau. Byw bywyd am y foment, mwynhau cymaint a phosib ac yna cawn weld. Falle dyna yw barn y byd.
Bod roedd yr Iddewon yn uchel eu cloch. Roedden nhw'n ymfalchuon eu gweithredoedd. Roedden nhw hyd yn oed yn edrych lawr ar bawb arall, yn credu bod eu bywydau, eu gweddiau, yn prydio eu dygymu cymaint gwell na bawb arall, credant y byddai Duw siŵr o'i croesawu. Beth dywedwch chi? Beth i chi ni ddweud? Sut fedrwch chi gyrraedd y nefoedd? Ydych chi dal i ddweud trwy bod yn dda? Trwy bod yn grefyddol? Mae Paul fan hyn yn mynd ati ac yn dangos i'r Iddewon nad ydyn nhw wedi deall yr Hen Testament eu bod wedi creu crefydd eu hunan, ond dyna beth i chi yn ei wneud? Eich bod chi wedi creu crefydd, sawl crefydd sydd yn y byd. Dwi ddim yn siŵr beth yw'r rhif iawn am sawl crefydd sydd yn y byd, ac o fewn y crefydd yna, mae yna sawl brigyn o grefyddau, ond byddwn ni'n tybio i ddweud bod yna filiynau o grefyddau yn y byd. Petach chi'n gofyn am y strydoedd fan hyn, bydde pob tu a'i crefydd ei hun, crefydd maen nhw wedi creu ei hun. Ewch i Capel y Cymru gyfan, maen nhw'n cael ei galw yn Capel y Cristnogol, ond mae yna bentwr o grefyddau gwahanol o fewn i capeli nhw, yn beth maen nhw wedi penderfynu yw'r ffordd o gyrraedd y nefoedd. Falle bod nhw'n dadle bod nhw'n credu'r hyn y credodd eu rhieni nhw, a'i rhieni nhw. Efallai bod nhw'n dadle credu'r hyn a ddysgwyd yn yr ysgol Sul. Dyna beth maen nhw'n dweud, dwi'n credu dyma'r ffordd i'r nefoedd, pam achos glywes i fe yn yr ysgol Sul. Gai ofyn y cwestiwn yma, a yw e yn iawn? Chi sydd yn pwyso ar y gobaith nad oes ots. Ar sail beth i chi'n credu nad oes ots? Chi, a'r mwyafrif llethol o bobl crefyddol bellach yn ein gwlad ni, chi sydd yn credu fod pob crefydd yn arwain i'r nefoedd. Ar sail beth i chi'n dweud hynny? Pwy sydd wedi dweud hynny wrthych chi? Ydy'r Beibl wedi dweud hynny wrthych chi? Ar sail beth i chi'n dweud y bydd pob crefydd yn dod ynghyd ac y bydd pawb yn cyrraedd y nefoedd yn y diwedd? Ac yr rhai drwg ofnadw hynny ddim. Fydd na le ar eu cyfer nhw. Ac sut i chi'n penderfynu, dydyn ni ddim yn gwybod. Ar sail beth i chi'n credu hynny? Na'r gai ddweud wrthych chi. Y mae Paul yn rhoi'r ateb i ni. Y mae gair Duw yn rhoi ateb i ni. Chos dyma'r ail benawd a dyma'r adnod. Beth dywed yr ysgrythyr te? Cyngor Paul yw, ewch at yr ysgrythyr. Y mae gair Duw yn dweud wrthoch chi, edrychwch i weld yr hyn a ddywed yn ei air. Nawr, does dim amser i drafod yn y helaeth a yw y Beibl yn air Duw. Dwi ddim eisiau gwastraffu amser ar hynny, achos dyna yw gair